M23 irashinja leta ibitero bya drone byishe abantu Masisi-centre. Umutwe wa FC M23 watangaje ko indege no zitajyamo abapilote zizwi nka drone zo ku ruhande rwa leta zarashe kuri uyu wa gatanu Masisi-centre zikica abaturage. Umuvugizi w'uwo mutwe Lawrence Kanyuka yatangaje ku rubuga rwa X ko izo ndege zarimo zirasa buhumyi ahantu hatuwe n'abasivili. Yongeraho ko ku mibare y'agateganyo batandatu bapfuye abandi benshi bakomeretse. Igisirikare cya Kongo nacyo kiratangaza kuri ibi bivugwa na M23. Ibi birego bije nyuma yuko uruhande rwa leta kuwa gatatu rwasohoye itangazo rishinja Rwanda ibitero bya bombe na drones kamikaze z'ubwiyahuzi ku muhanda wa Kamanyora Uvira byishe abantu barenga 1,500. Kinshasa ivuga ko Rwanda ari rwo ruri inyuma y'umutwe wa M23, ibyo leta ya Kigali ihakana ivuga ko yafashe gusa ingamba zo kwirinda. Ibi birego byatangajwe na leta ya Kinshasa kuwa gatatu. Umutwe wa FC M23 wabihakanye mu itangazo wasohoye mu gitondo cyo kuri wa gatanu, uvuga ahubwo ko ubwicanyi bwabaye muri ako gace bwakozwe n'uruhande rw'ingabo za leta n'abafatanya narwo. Ku bwicanyi M23 ivuga ko bwakozwe kuri wa gatanu igashinja drone zo ku ruhande rwa leta. Kanyuka yatangaje amashusho n'amafoto arimo abantu bashobora kuba bapfuye barimo umugore n'umwana muto. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa mbere kwa 2024 nibwo umutwe wa M23 wafashe Masisi-centre hamwe n'ibice byinshi bigize teritwari ya Masisi y'intara ya Kivu ya ruguru. Uruhande rwa Kinshasa n'urwa FC M23 zikomeje ubushyamirane gushinjanya amabi n'imirwano mu turere turi mu majyepfo y'umujyi wa Uvira mu ntara ya Kivu y'Epfo. Ni nyuma yuko kugeza ubu ibiganiro by'idoha muri Qatar bigamije kugera ku mahoro hagati y'izimande bisa naho byahagaze, kandi amasezerano ya Washington hagati ya Perezida Paul Kagame w'u Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC Congo akaba atarubahirizwa kugeza ubu. Muri iki cyumweru umukuru w'umutwe wa FC M23 yumvikanye avuga ko nta wundi mugambi bafite uretse gutsinda intambara mu rugamba avuga ko barimo rwo kubohora Kongo nini yose. Mu gihe wari umuvugizi w'igisirikare cya Kongo nawe yaraherutse kumvikana avuga ko bagomba kurwana kugeza babohoye ahafashwe na M23.